Okay, tá muid tafadú sílim agus is tócha gur go mo bhhailm ba me ag labhairt libh mar seo fearir mar tá me ag léamh nótaí ón scálainn mo híomhhéisin seo so tá bronnarm. Dhúna an rialtas idireálaí san Stát Aontaithe fiche cúig. Druidú an rialtas federálach na Stát Aontaithe an géad an éanú lá deire fór I mbliana mar thora hep an gcóréiteach nár tharla do reachtaíocht leitresaí a ri don bhliain iscach fiche sé. Tosaíonn an bliain iscach rialtas an éanú lá deire fór. Anis asaíontas pártíach is tócha, pártíach na hábhar seo leannas bechúis leis caiteachas federálach, cúnamh achtrach agus fóriúntas árachas sláinte a thar an gcéann siar cho fada le ré Barack Obama, cred nó ná cred. So mar thora an druidim seo, tá tuairim 900,000 sláinte scéalaí fostaí federálach sire gan fá. Sire gan fá. Agus 600,000 ag obair gan fá. Nus ní hééis sin an is meas atá bhí airgid sa chiisteachán iad íc sús go dtí an teachtain seo, so ní dheach aine in omar na hamiléise go fóil dá réir. Tá seirbhísí riachtaнаcha, bunriachtaнаcha fós siúl, Medicare, Medicaid, riarachan slandála, slandála ampur go leis céil. Ach tá gníomhaireachta eile chosúil leis na Institiúidí Náisiúnta Sláinte, na Druidim Rialtais agus Cosgalar agus na Páirc Náisiúnta dúnta go heifigiúil. Seo é an taobh druidim déag is stair na Stát Aontaithe, agus is sé an tríú ceann faoi uachtaránacht Donald Trump, agus I chéad ceann ón uachtaránacht dearnach sa bhliain 2018. Sa deire baineann an druidim seo le asaíontas I le caiteachas. Tá na poblachtánaithe ag géirí caiteachas rialtas a laidú, agus níl na déanlaí ag géire sin a dhéanamh ar nó, agus banan si seo go háirithe le caiteachas árachas agus sláinte agus árachas bablií. So, I dteach ná, ritar 2010 raibh an éanú lá déag míar fór chun na branchí rialtas go léir a bhaoinú. Níor rithú ar is ceann bháineach có. Nis ní chialann sé sin go bhfuil deire iomlán tagtha leis an rialtas, tá airgid acu sa chiiste go fóil, tá airgid ar fáil don na fórsaí armthe, agus tá airgid ar fáil do Medicare agus Medicaid mar I deireadh. So, rudaí neamhríochtanacha is mó atá dúnta síos a fuair láthir. Ach agus muid druidim isteach sa ceathrú seachtain anois den druidim tá an targad breise sin sa chiiste ag
crá agus dá réir sin mar hampla tá an rialtas ag áil deachas airgid a áil chun na fórsaí armthe íc agus is as cistí taide tá siad ag fáil an airgid sin faoi láthir. Ar an nó ní rud maithir sin an na fórsaí armthe bhhail ó bheithan taide agus forbartaíanna agus ní féidir leonis mar tá an targad leog á chathebh ar fá don na saidúirí. Fágann seo go bhfuil an rialtas de réir chéile ag titim isteach sa fáil dó agus tharla de bhóta éagsúla idir an chead lá dhearr fór agus an neamh ar an leabhtheáin seo agus níor tháinig tada as. In áiríre tá níos mó poblachtánaithe anois ag trasnú an tiomra. Nílach chuige héan as na céad seanadóirí ag bhótáil ar son muoinú chur a rá agus tá seaca i testáil go thomláin. Nis mar deireadh tá seirbhísí riachtanácha fós á níoch agus is sé stúrthóir na heifige banistíochta agus buisiad henmhíonn cad is brí le riachtanach sa chás seo ach ní bhaid an tír titimach sa chéile go fóil. Is cosúil go bhfuil an Seanad ag teacht chun réití éigean sé sin is léir go bhfuil an tuachtarán lánsásta an leabhtheáin seo chuineáil a rá ach tuigeann an dáthíomh sa rialtas nach ar leas na Stát Aontaithe an Druidim seo. Tharla sé hena sa bhliain 2008 bhí Druidim 35 lá sílim agus is go mór chun amhleas na tíre a chúise. Dá réir sin tá John Thune ceannaire na boblachtánaach sa Seanad ag tuairt le fios go bhfuil sé géireadh teacht chun réití éigean ar na ceisteannaí áireachais sláinte agus é ag súil go sásáid sin na déanlaí. Go dtí seo bhí an rialtas, bhfuil ní an rialtas ach réimeas Donald Trump ag súil go mbeadh na meáin ag tuispaint ag margú ag léirú an Druidim rialtas seo mar rud a bhaineann go héile agus go hiomlán le stéanareacht na néanlach ach ní léir dumsa cibé go bhfuil an teachtareacht sin ag teacht trasna. Go déimhin cé go bhfuil rianta áirithe poblachtánaí ag chuineáil súilir nóíocht agus rianta áirithe déanlaí freisin dar domsa an chuid is mó den tír ag breanúir TikTok. Agus dá réir sin diaach an tír titimach sa chéile gan éine é a thuirt faoi deara farir. Ein rud eile le rá. Nis bhí
an réiteach fóriúntais árachas seo le dul inéach ag dir na bliana. Ach dar leis na déanlaí rinne sé méid sin wathasa, méid sin leasa don phobal gróisi de gíre a chuine rá ach ar nó tá caiteachas mór baintach leis. Bin an fág bhfuil na poblachtánaí a gíre fáil ré leis. Agus sin é an cnámh spáirne is mód ar leom idir an dá fátaí. Ní móna sásta tá na déanlaí a chuirid gan me leiscéil i le an chúnamh seachtrach sin atáthar ag Corchan Derry ach sa deire is beag daoine a bhrahan an chalúint sin sa tír. Brafar amachchan seo é díre eile ar an dán sé sin feice mí tena féin na síní agus na rúsí ag léimte isteach sna bearnaí sin atá deanta atá fágaí é de irise na Americánach. So an nacht ar daon bhí cruinniú eile idir John Thune mar deirm ceanara na boblachtánacha sa Seanad agus na déanlaí. Ní rá siad an an teachtar chóréiteach ní nach inú ach ní bhaid an Seanad ag teachtlí chéile maireach rud a gan nach réitófar an leabhhain seo go dtí an teachtain seo chugainn agus sin an ceathrú seachtain den leabhhain is cosúil. Feice míad hena féin na margaí titim na bank ag IG búrtha údarás Stát gairid búrtha. Hena féin tá Donald Trump ag buga airgid ó na Stát déanlacha New Jersey, Massachusetts, California agus léad go Stát eile Kansas, Minnesota agus léad a tá poblachtánacht den chuid is mó ach ní eicim an cluiche seo ag obair mór an níos faide. Tá na Stát chistí beag nach folamh agus gan réiteach éigen teachtos cór an teanad agus teach na nionadaithe is beag eicis mé as. So sin an scéal fáice mé sin mar sin agus tá súile agam go bhfuil rud fóla mé agan. Á mór a chuirte.